Барин всего на свете, на земле, где нет войны, ночью спят спокойно дети, там, где пушки не гремят, в небе солнце ярко светит, нужен мир для всех ребят, нужен мир для всей планеты. Саас буолан кубалар үөһэннэн хаһыытаан ааһаллар, өлбөөрбүт сарыаллар сэрииттэн буруоҕа саһаллар. Атаака кэнниттэн ким ордуо биллибэт, ол иһин кубалар илдьиппин тиэрдээриҥ миигиттэн, эһиги тиэрдээриҥ бу саллаат илдьитин, төгүрүк алааска төрөппүт ийэҕэ бу хааннаах хонууга ким умса түспүтүн, ийэ сир туһугар ким тыынын биэрбитин Санаабар миигиттэн көрдөһөр курдуктар өлбүттэр, ааттара биллибэт сүүһүнэн тыһыынча геройдар ааппытын ааттатар кэнэҕэс бар дьоммут туһугар. Спасибо доблестным солдатам, нашим дедам и отцам. Недаром сегодня салюты звучат в честь нашей отчизны, в честь наших солдат. Аҕам саха саллаата 41 сыллаахха Бастакы хомуурга аҕам барбыта, арҕааҥҥы фроҥҥа. Аҕам саха саллаата, аҕам саха буойуна. Уоттаах сэриини ортотунан, атаакаҕа киирбит орутунан, икки өттүттэн хабараан киирсиигэ өстөөҕү түҥнэри эспитэ. Аҕам саха саллаата, аҕам саха буойуна. Төрт сылы быһа уоттаах сэриигэ 45 сыл отуйун бүтүүтэ аҕам кэлбитэ үөрэн-көтөн, аҕам билбитэ кыайыы өрөгөйүн. Аҕам саха саллаата, аҕам саха буойуна. Ким да, туох да умнуллубат. Махтанабын, сүгүрүйэбин аҕаа эйиэхэ 76 сыл сэрии суох биһиэхэ 76 сыл эйэ, эйэ, эйэ. Уруй айхал улуу кыайыыга!